just head inimesed. Vist saab mõne lause rääkida ka ilma helivõimenduseta. Tere tulemast siia Jaani kirikusse järjekordsele pärimusmuusika festivali kontserdile, kus siis täna õhtul on meie ees, meie keskel ansambel sellised saaret, kaugelt saaret Korsika. Ansambli nimi on Lalba. Ei ole ka uurinud, mida see otsalt tähendada võiks. Aga kui eelda keelde suguruste seost ladina keelega, siis võiks midagi millegi valge või helgega siin tegemist olla. Võib-olla keegi on lugenud ka Kolgi publikist ja peab parem. Igal juhul on see niisugune omapärane sild või järgnemus olnud kahel päeval. Poola mehed, kes lausid patukahetsus- ja matuselaule eile õhtul Gruusia mehed Tbilisis, kelle kava oli selgas seina. Ja nüüd siis oleme Korsikasse. Mul on palve, et me mitte ainult muusikat, vaid ka üksteist välja kannataksime, siin oleksime hea pakkud ja sõbralikud. Et kui ilmtingimata peab naabri varvastele astuma, siis võiks teha seda õhnat. Või vähemasti vabandust paludes pärast. Võiksime lülitada välja mobiiltelefonid. Vaatan, et olen ise seda sõna teinud. Ja teema, mida ma püüan ikka südamele panna siin Folgi kontsertidel, et kui vähegi võimalik tegemist ei ole vabandud kontsertidega, siis ära käi siis välja kontsertidega. Et kui just kuidagi muidu ei saa, et ära minema, siis peab, aga seda tervikult ei tahaks lõhkuda, ma usun paljud meist, kuidas me kohe osa saame ja see kontsert lõpeb teada annetega festivali töötaja poolt ja lõpupalvelik. On hea meel teie koos siin olla ja kuivõrd eriti nekis põrama, mis on ka noht, et pika peale liikud kuskil kaunaks läheb, siis väikene liigutamine mõjub hästi ja palun, kes saab tõusma, valgus palveks. Good evening, everybody.
As you know, we are coming from Corsican Highland, in the, middle of Mediterranean Sea. So the first song you heard right now was a padiela. Padiela is maybe the most popular way of singing in Corsica. We decided to begin this contest with this song because this way of singing is maybe the base of the work of Band Alba. We try to make a music of creation based on this way of singing. That's a way also to explain to you what are the influences which Corsican music is compounded with. So it's a kind of travel we invite you to do around Mediterranean Sea. So good concert, enjoy.
Oh.
Thank you.